Adam sualnak kan i hrawm lo tiah a timi hna mi tampi nih lak tawnmi caang si i Ezekiel dal 18 caang 20nak ah khan fapa nih a pa sual palhnak caah a tuar lai lo a ti i pa le sualnak ruangah fale cu mawhchiat awk a ṭha hnga maw? Adam sualnak cu Adam nih a phorh awk a si ve ko lo maw ti kha zeitindah na leh hna ning a si lai? Si, Bible ca chung i fanu le fapa, nu le pa nih sual kan hrawmhnak hna, kan hrawmh hna lonak hna, pumpak kan tuahmi sualnak kanmah tein kan inn ning le pawngkam kan hrawmh ning kha Bible ca phunphun khan a chim i amah le a tik caan le a contact ning khan zoh hi a biapi taktak i sual hrawm kong kan ceih fate hi Adam he na pehtlaih lengmang si ahcun na Bible caleh ning kha zeitik hmanh a hmaan kho lai lo. Cucaah cun Ezekiel i a chimmi hi mei hi phungthluk bantuk a si i mah ti lo ah hin phungthluk bantuk a chimmi tampi um. A pa nih theithor a ei, a fa haza ti te hna hi nan hmang ti lai lo ti bantuk phungthluk tampi Ezekiel nih khan a hman. I cu Ezekiel nih phungthluk sual le nu le pa le fale lakar i sual le hrawmnak, cun nu le pa tlamtlin lonak ruang i fale nih temhinnak an tuarnak kong he pehtlai khan phungthluk tampi a hman. Cu phungthluk lakah cun me hi pakhat bantuk ah khan a hung cang i a dang zong kha zoh kep chih ah khan an ṭha te ka ruah i Ezekiel nih ca a kuatmi hna, sal a tangmi hna, Israel mi vialte sal an tanmi hi Israel mi pawl vialte nih salram i sal an tan tikah an thinlung chung an ruahmi cu kan pale nih siasal an biak, kan pale nih siasal an biak caah sal ah kan tang ti hi an thinlung chung ah tang pengmi si. A sullam cu kanmah sal a tangmi hna nih sual kan thawk lo, kanmah sualnak ruangah sal ah kan tang lo, kan pi le kan pu hna nih khan sal an siasal an kan biakpi caah makha result kha atu ah kanmah nih kan inmi si timi lungput an ngeih caah Ezekiel nih mi hi phungthluk bia tampi in thazaang a pekmi hna si i a sullam cu nan nu le nan pa, nan pi le nan pu nih siasal an biak ruangah, Sabbath kum an ulh lo ruangah sal nan tang ti lai lo tinak caah khan nu le pa, pa le fa sual i hrawm lonak kong kha a vun langhtermi a si. Cucu Ezekiel kong in ka vun chim. Asinain nihin ah hin zoh u law, nu le pa nih sualnak kan tuahmi hi fale cu hrawm lo hrimhrim a ngah lo. Kan hrawm peng hna. I ka bia ka vun kir ṭhan siah cun hi Ezekiel nih a chimmi hi Evi le Adam sualnak, Adam sualnak kan i hrawmnak kong i lak awk a ṭhat lonak kong kha ka vun chim si i khakha cu vun ka chiah piak ta lo. Nihin ah nu le pa lawng te kan si hna i hi nu le pa nih sualnak kan tuahmi hi kan fale kan hrawm hrimhrim hna. Kan hrawmnak ka ti tikah keimah nih mi ka thah a si ahcun ka fapa kha keimah ai ahcun an that cu si lai lo nain keimah nih sualnak ka tuah si ahcun cu ka sualnak hang kha cu ka nupi le ka fale lawng si loin, ka Khrihfabu lawng si loin, sang le veng lawng si loin, ka miphun ka ram tiang a thang ka chiat. Cucaah cun sualnak i hrawm lo hrawm loin a ngah hrimhrim lo. Vawlei i khua ka sak chung paohpaoh cu keimah te lawnglawng sualnak ka tuah kho lo. Ka tuahmi sualnak vialte hi a ne a mia kan hrawmh hrimhrim hna. Atu ah nihin ah hin sualnak fakpi in tlu ning law cu ka sual hang kha cu kan hrawmh hrimhrim hna lai. Ka duh ca khan si loin, nan duh ca zongah si loin kan i hrawm hrimhrim. Cu tluk cun sualnak i hrawm a si. Ezekiel na chimmi tu hi cu Israel mi hna sal an tan lio i an lungput ningin kan pi le kan pu sual ruangah sal kan tang an timi, nan pu le nan pi, nan pu le nan pa hna siasal an biak ruangah hmailei ah sal nan tang ti lai lo tinak ca i a cawnpiakmi hna a si ti kha tawinak tein vun chim ka duhmi a si. Sual hrawmnak paohpaoh na hmuhmi hi Adam sualnak hrawmnak he pe awk zeitik hmanh ah a si lo ti kha a sinah chim ka duhmi a si.